تمام، هي بدأنا التسجيل. بدي أكمل عن دراسة ال field extensions. يعني في موضوع هيك ما بدي أطول فيه كثير، يعني بدي آخذ هيك الأفكار الرئيسة فيه، لأنه يعني راح أوظفه الصحيح فيما يأتي من دراستنا. راح نتكلم عن separable and inseparable extensions. Definition. If alpha in K is a root of fx belongs to capital F of x, root and f x minus alpha divides fx, but x minus alpha squared does not divide fx, then alpha is called a simple root. Otherwise, it is called a multiple root. و if x minus alpha to the n divides fx, but x minus alpha to the power n plus 1 does not divide fx, then n is called the multiplicity of the root alpha. If fx in capital F of x has no multiple roots, then f is called separable polynomial otherwise is inseparable. حتى نوضح هذا يعني هيك بشكل example. 1 لو أخذت fx تساوي x squared minus 2، هذه is separable over q، لأن ال roots لإلها since square root of 2 minus square root of 2 are the distinct roots for f of x، ما في له multiple root. 2 لو أخذنا gx equal x minus 2 squared x plus 3 to the 4 و x plus 1, then 2 root of multiplicity 2 minus 3 root of multiplicity 4 و minus 1 simple root. نشوف سؤال 3. لو كان characteristic of f equals 2 و t belongs to f, now x squared minus t is inseparable over f. ليش؟ لأنه x squared minus t هاي ممكن أكتبها x minus square root of t و x plus square root of اللي هي بتساوي x plus square root of t and minus 1 equals 1 in f. ال f لأنه of characteristic 2، فالسالب 1 هي 1، فإذا هي x ناقص جذر t أو x زائد جذر t هي نفس الشيء، فإذا هيها تربيع، فإذا هنا في عندي multiple root. الآن نعطي proposition بتورجيني بالضبط وين بيكون ال function لها multiple root وين ما بيكون. Proposition a polynomial f has a multiple root alpha if and only if alpha is a root for f and f prime. إذا كان ال alpha multiple root لل f، هذا يكافئ إنه ال f عند الألفا بتساوي 0 و f prime عند الألفا بتساوي 0. خلينا نشوف البرهان. شوف. أنا عندي alpha is multiple root for f، معناته fx بقدر أكتبه x minus alpha to some power n في gx و n أكبر من 1 2 3 whatever root، وهي بهذا الشكل. تعالوا نشتق f prime x تساوي n x minus alpha to the n minus 1 في g x plus x minus alpha to the n g prime of x. طبعا لاحظوا n minus 1 هذا يعني عدد موجب، فإذا هو موجود. الآن f prime alpha بتساوي 0، فإذا ألفا كانت multiple root فأكيد إنه ال f prime راح تكون 0، لأنه هي الحد الأول بتصفره الألفا وهي الحد الثاني بتصفره الألفا. 2 عندي alpha is a root for f and f prime. Now alpha root for f هذا equivalent إنه x minus alpha divides f. إذا fx بتساوي x minus alpha في gx. تعال نحسب المشتقة. f prime x بتساوي gx plus x minus alpha g prime of x، ولكن 0 بتساوي f prime x f prime alpha sorry اللي هي بتساوي g alpha plus 0. هلا الحد الثاني هذا تصفر. So alpha is a root for gx، وهذا implies انه x minus alpha divides gx. اذا gx بتساوي x minus alpha في some hx. وبالتالي ال F X اللي هي بتساوي ايش؟ هي ال F هي X minus alpha في G، صارت X minus alpha squared H X. So alpha is a multiple roots for f. تمام؟ ف الله أكبر. فإذا صار عندي المقياس لمعرفة إنه multiple root أو لا، إنه المشتقة بتساوي zero أو لا. تعال نشوف هذول ال examples. On x to the p n minus x is separable over zp. هاي لو سميتها f. ليش؟ لأنه لو أخذت f prime هاي p to the n x to the p n minus 1 minus 1، وهي بتساوي minus 1 لأنه الحد الأول 0 وهذا is never 0. So f ما إلها multiple roots، ما في root بتكرر. So f has p to the n distinct roots. 2 x to the n minus 1 is separable over any field of characteristic not dividing n، لأنه هاي لو سميتها g، g prime راح تساوي n x to the n minus 1، وكونه ال n مش 0 فإذا هذه ما بتساوي 0. تمام؟ ما بتساوي 0، فإذا هاي إيش راح يكون؟ يعني الواحد مش راح يصفرها، وبالتالي إيش راح يكون عندي؟ إذا the cyclotomic polynomial polynomial x to the n minus 1 has n distinct roots of unity، وهذول اللي شفناهم سابقا كيف بال complex numbers كنا نحسبهم. 3 f bx in capital F of x is irreducible inseparable. يعني معلش شوفوا الأمثلة اللي أعطيتكم إياها لل inseparable الاثنين، ال G اللي هي x ناقص 2 تربيع x زائد 3، هذول كلهم إيش؟ كلهم reducible functions. طيب هل ممكن يكون irreducible ومع ذلك inseparable؟ Yes. If this is the case, if this, then p prime x equals 0. ليش؟ Since if alpha is a multiple root for bx، معناته b alpha بتساوي 0 and p prime alpha بتساوي برضو 0، وبالتالي m alpha f divides bx and m alpha f divides p prime of x. لانهم بتصفرهم الالفا، فاذا ال minimal monic irreducible polynomial تقسمهم. So Bx بتساوي U M alpha F، where U belongs to F is a unit، لأنه ال Bx هذه irreducible irreducible، فإذا انكتبت كحاصل ضرب لازم يكون واحد منهم إيش؟ لازم يكون unit. الآن ال M alpha irreducible معناته ال U إيه لازم تكون هذه unit، وبالتالي degree P بتساوي degree M alpha F، لأنه ال U ال degree لها zero. Also degree P prime X أكيد إنها أقل تماما من degree P، لأني أنا اشتقيتها، فأكيد الدرجة تبعتها راح تنزل، وهاي بتساوي زي ما شفنا degree M alpha F. But M alpha F divides P prime of X. طيب ال M alpha X بتقسم ال P prime ودرجتها أقل، so ما في عندي حل إلا إنه تكون P prime X بتساوي 0 تماما. الصحيح من هذا الكلام أنا بإمكاني أستنتج النظرية التالية، theorem. Any irreducible polynomial over a field of characteristic 0 is separable. كل ال polynomials، كل ال irreducible polynomials راح يكونوا ايش؟ separable. تمام؟ وبتكون a polynomial over such a field is separable if and only if it is irreducible or a product of distinct irreducible distinct irreducible polynomials. البرهان very simple. Proof. Let Bx be irreducible راح يكون طبعا degree P prime أقل تماما من degree P، تمام؟ وبالتالي راح يكون عندي ال GCD، sorry، ب P prime بتساوي 1. ليش؟ معلش ال B هذه irreducible، معناته ما بتقبل القسمة إلا على نفسها وعلى الواحد. ال P prime درجتها أقل من درجة ال P، فإذا مستحيل هي، إذا ما بتساوي ال B، ويا إما أنها راح تكون unit بالتالي ال GCD راح يكون 1، أو إذا كانت non unit مستحيل يكون في بينها وبين ال P قاسم مشترك، لأنه يعني ال GCD لل P مع أي شيء راح يكون يا 1 يا P، ف P لا، لانه ال P درجتها اكبر من درجه ال P prime، فبالتالي ما بتقسم ال P prime، وبالتالي عندي هذا. so طالما انه ال GCD لهم واحد، so P and P prime have no common roots، وبالتالي Px has no multiple roots. Good. فهي ال جبناها. الآن بس بدي أورجيكم إذا كان في عندي distinct irreducible polynomials راح يكون لهم distinct roots. لاحظوا f، أو خلينا أقول let px and qx be irreducible polynomials over what? Over f. If px and qx have common root alpha, then m alpha f divides px and m alpha f divides qx. الآن لأنه هذولا irreducibles معناته px بتساوي u m alpha f و qx بتساوي v m alpha f، حيث u و v هذولا units non-zero elements. ومن ثم ايش بصير عندي؟ ال m alpha هي q على 1 على v، اذا px بتساوي u على v qx. انا جبت ال v هنا وعوضت، واذا ال px هي بتساوي unit في qx، ومن ثم p and q have the same roots. تمام؟ بمعنى انه ما في عندي حلول وسط، يا اما انه بده يكون ال ال شو اسمه هذا ال يعني ال two irreducible polynomials ما في بينهم اي roots اطلاقا مشتركات، او يكون لهم نفس ال roots. وهذا بيعطينا انه لو كان عندي polynomial حاصل ضرب distinct irreducibles معناته راح يكون ال roots تبعاتها كلها مختلفات، ومن ثم it is separable. إذا كانت separable معناته ما في إلها multiple roots. لو كتبتها كحاصل ضرب irreducibles معناته برضه نفس الشيء، مش راح يكون في لهم joint roots. Okay. الآن بدي أنتقل إلى موضوع ال finite fields. أنا شفت إنه بالنسبة لل fields of characteristic zero شو اسمه ال irreducible كلهم separable، اللي مش irreducible بيكون separable إذا كان حاصل ضرب distinct irreducible polynomial. الآن تعالوا خلينا نشوف هذه ال lemma. Let F be a finite field with characteristic F equals P, then F equals F to the، لو ضربت ال F مع نفسها P times راح تطلع هي نفسها ال F. البرهان proof. تعال ناخذ سيجما من F إلى F to the P، بحيث sigma A تساوي A to the P. أول شيء بدي أورجيكم إنه هذا ring homomorphism. لاحظوا sigma A plus B تساوي A plus B to the P، اللي هي بتساوي A to the P plus P فوق 1 A P minus 1 B زائد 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 لغاية B B ناقص 1 A B to the P minus 1 plus B to the P، وهذا بيساوي A to the P plus B to the P اللي هي phi أو عفوا سيجما، أنا مسميها sigma A plus sigma B. السبب since P divides P over I for I أكبر من أو يساوي 1 أقل من أو يساوي P ناقص 1، فهذول كلهم بيقبلوا القسمة على P، وكون ال characteristic P معناته هذول كلهم zeros. الضرب أسهل، sigma AB اللي هي AB to the P لأنه commutative، هذا A to the P B to the P، هاي اللي هي sigma A sigma B. إذا sigma is homomorphism. Moreover، لاحظوا لي إنه سيجما 1 تساوي 1 to the P بتساوي 1 مش 0. So sigma is not the zero homomorphism، وبالتالي sigma is 1 to 1، لأنه إحنا ال ring homomorphisms على ال fields يا إما هم ال zero يا إما 1 to 1. السبب إنه ال kernel هو ideal في ال F، ال F is a field، ال kernel ideal معناته يا اما هو ال zero، يعني ال sigma is 1 to 1، يا اما كل ال field معناته هو ال zero polynomial، ال zero sorry homomorphism. كونه هاي السيجما مش ال zero homomorphism معناته هي 1 to 1. الان since f is finite معناته راح تكون sigma is onto اي function من يعني المجموعة لنفسها بحيث تكون 1 to 1 معناته راح تكون onto، وكذلك العكس. اذا ايش؟ اذا راح يكون عندي ال ال شو اسمه sigma is isomorphism. ولكن يعني هي f isomorphic ل FB، وهذا subset من F، وكونه لهم نفس عدد العناصر هذا بيؤدي انه F بتساوي F to the P. اذا لكل عنصر، so for all A in F يوجد B in F such that A بتساوي B to the P. okay. طيب، في عندي هيك برضو يعني lemma if characteristic f equals p و f ينتمي ل f of x with f prime x equals 0، إذا كانت المشتقة تبعته 0 then f بتساوي g x to the p. هيك راح يكون شكل ال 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 شو اسمه ال f to the x هيها، بمعنى يعني كل القوة ال x اللي راح تظهر x to the p والقوة تبعتها. الفكرة هي التالي، proof أنا عندي f بتساوي summation ai x to the i من i بتساوي 0 ل n، 0 بتساوي f prime بتساوي ايش؟ بتساوي summation من i بتساوي 1 ل n i a i x to the i minus 1. طبعا 0 معناته so 0 equals i a i for all i، وبالتالي b divides i، لأنه 0 مع حاصل ضربهم 0 معناته ال zero هو عامل من، أو عفوا ال P هو عامل من عوامل ال I هذه، بمعنى انه I بتساوي B، خلينا اسميها MI، ومن ثم Fx اللي هي بتساوي summation AI x to the I، هي الصحيح هي AI x، مكان ال I بدي احط B MI، اللي بقدر اكتبها summation AI x to the P كلياتها للقوة MI، وهاي اللي بدي اكتبها GX to the P. فإذا هيك راح يكون شكلها. طبعا لاحظوا in this case Fx اللي هي بتساوي summation شو اسمه AI x to the P I PMI، sorry أنا سميتها BMI، اللي هي بقدر أكتبها summation AI x to the I كلياتها للقوة P زي ما شفنا ال قبل شوي. Sorry بس هيك بس لتوضيح أكثر. To the IP x to the MIP، وهذا بتوزع على الجمع زي ما شفت قبل شوي AX MI كلياتها بالقوة P، وعشان هيك لما اشتقيتها راحت zero. الآن النظرية شبيهة باللي شفتها قبل شوي لل fields of characteristic zero theorem. Every irreducible polynomial over a finite field is separable و a polynomial in fx is separable if and only if it is a product of distinct irreducible polynomials in fx. البرهان proof if bx ينتمي ل fx is inseparable و irreducible, then p prime x equals 0, and so bx بتساوي qx to the p، واللي شفت هذه قبل شوي إنها qx to the p، وهاي reducible. هذا إيش؟ A contradiction. اذا اذا كان شو اسمه، اذا كان finite معناته حسب ال two lemmas اللي شفناهم قبل كيف راح تكون الامور عندي. خليني الان بدي اتكلم عن ال finite fields وانهم هذولا unique up to isomorphism. Existence and uniqueness of finite fields. F طبعا of characteristic P لازم يكون prime is the splitting field of fx بتساوي x to the pn minus x. أي finite field طبعا راح يكون ال characteristic له finite prime number p هو ال splitting field لهذه ال polynomial x to the pn minus x. خليني أورجيكم البرهان. Proof. ابتداء خليني أورجيكم ال splitting field هذا. لاحظوا fx اللي هي بتساوي x to the pn minus x، لو حسبت لها المشتقة f prime بتساوي minus 1 ما بتساوي 0. إذا f is inseparable is separable, sorry, and has p to the n distinct some extension k. تعال ناخذ r أو خلينا أسميه f اللي هي alpha n k such that f alpha equals 0. تمام، هاي subset من k. خليني أورجيكم إنه هدول كلياتهم، يعني عفوا، هدول راح يشكلوا لي field. لاحظوا إذا كان alpha و beta بينتمي ل F، معناته alpha to the Pn بتساوي alpha و beta to the Pn بتساوي بيتا. طب what about alpha minus beta؟ لو رفعتها للقوة b to the n، طبعا هاي أنا شفت قبل شوي إنه هاي b to the n minus beta b to the n حسب ال binomial theorem، فكل الحدود اللي بالنص راح يكون فيها p وبالتالي كلياتها zeros، فإذا راح يعطيني هيك. إذا ال شو اسمه، وعفوا هاي اللي هي ألفا ناقص بيتا، لأنه alpha to the p n بتساوي ألفا وهذيك بيتا، إذا ألفا ناقص beta belongs to f. كذلك ألفا في beta to the pn، هاي طبعا alpha to the pn beta to the pn اللي هي alpha beta، إذا ألفا ضرب بيتا موجود في f. إذا كان ألفا ما بيساوي صفر، تمام، وعندي alpha to the pn بتساوي ألفا، إيش بدي أبرهن إنه ال inverse لإلها كذلك، شو اسمه، بهذا الشكل. لاحظوا لي alpha to the minus 1 to the pn هاي بتساوي alpha to the pn minus 1، وهاي اللي هي بتساوي alpha to the minus 1. إذا alpha to the minus 1 belongs to F. هي واحد، هي اثنين، هي ثلاثة. So F is a field with كم عدد عناصره؟ B to the n elements اللي هم ال roots لهذه ال polynomial. إذا لو جبت كل ال roots لهذه ال polynomial هي جمعتهم مع بعض، هي أعطاني F. طبعا لاحظوا لي إنه F على Z P is splitting field for fx over zp. خلي ما في داعي هيك، خليني أكتب f is splitting field for fx over zp. هو field طبعا أكيد إنه بيحوي zp لأنه ال characteristic له p، وعدد عناصره p to the n اللي هم ال roots تبعات هذه. فإذا أكيد إنه ال f راح splits completely in f، ومستحيل في أقل من f لأنه ال roots تبعاتها هم بالكامل b to the n وهي موجودات في f. فإذا فعلا هذا لو أخذت هذه كثير الحدود هذا وجبت ال splitting field تبعه اللي هو أنا جبت كل ال roots له أثبت إنهم field، هذا راح يكون splitting field for fx over zp. Conversely, let f be a field, be a finite field of characteristic P. Then لما آخذ F ZP راح تكون N for some N. ال F vector space over ZP، وبالتالي ال dimension له أكيد finite لأنه هم اثنين finite أصلا. تمام؟ وبالتالي عدد عناصر F بتساوي B to the N. ليش؟ لأنه ال F بتساوي شو اسمه A not plus A1 شو اسمه، أو خلينا أقول F has bases alpha 1 alpha 2 لغاية alpha n over ZP، لأنه ال degree لهذا ال dimension n، وبالتالي F بتساوي summation AI alpha I من I بتساوي 1 ل n، حيث AI belongs where belongs to ZP. لكل AI له P من الخيارات، فإذا عدد عناصر F بتساوي P to the n. okay، الآن بدي أورجيكم إنه هذا راح يطلع splitting field لهذيك ال polynomial. لاحظوا عدد عناصر F star اللي هو P to the n minus 1، وهو field، فشيلوا ال zero، الباقيات كلياتهم راح يكونوا بشكلوا لي ال field، عفوا ال group with multiplication. اذا for all A belongs to F star A للقوة Pn minus 1 بتساوي 1 multiply by A بيصير عندي A to the Pn بتساوي A. وطبعا for A equals 0 A to the Pn بتساوي 0 بتساوي A. So for all A in F A to the Pn بتساوي A. So F A اللي هي بتساوي A to the Pn minus A بتساوي 0. اذا A is a root for fx. تمام؟ فاذا كل عناصر ال f هم roots لل f، و f has p to the n roots. احنا شفنا هذا لانها separable، وبالتالي عدد عناصرها p to the، عفوا، اللي هي separable، وبالتالي عدد ال roots لها p to the n اللي هي الدرجة تبعت ال polynomial، لانه ما في له multiple roots، كلهم distinct، وبالتالي f is the set of all roots of fx. Hence, f is the splitting field for fx over zp. فإذا لاحظوا ال finite fields شخصناهم تماما، هم ال splitting fields لهذه ال polynomial اللي حكينا عنها. هذه هي يعني طبعا كل ما غير ال n بكون حصلت على شيء جديد. okay. okay. طيب خليني الآن، صحيح يعني هذا بالنسبة لل separable، هذا ما أريد قوله، صحيح ما بدي أحكي أكثر. بدي هلا أنتقل إلى موضوع ال Galois theory. خليني بس هيك بدي يعني أعطي مقدمة لي يعني ما سأتحدث عنه إن شاء الله في الدروس القادمة. فخليني أتكلم عن هي Galois theory definition. Let KF be a field extension. هلا automorphism K اللي هو بيساوي سيجما، حيث سيجما من K إلى K automorphism. Automorphism اللي هو isomorphism لكن من ال field لنفسه، هذا بسميه automorphism K. وطبعا هذا group مع ال composition. اعطوني اي two automorphisms تركيبهم automorphism تجميعي، في عندي identity automorphism اللي هو بياخذ كل عنصر لنفسه، كل automorphism ال inverse له راح يكون ايضا automorphism. فهذا group، طبعا هذا ممكن يكون abelian، ممكن يكون non abelian، ممكن يكون اي شيء، لكنه group مع ال composition. وتعال ناخذ automorphism K F to be sigma in automorphism K such that sigma A equals A for all A in F. هاي automorphisms في K، بس بشرط انه على F هي ال identity، بتثبت عناصر ال F، لكن برا F ممكن تاخذ اشياء ثانية. خليني بس الان يعني اعطيكم هيك ال simple proposition. 1 automorphism Q equals the identity. نفس الشيء automorphism ZP equals the identity. 2 automorphism K F subgroup من automorphism K. خلينا نشوف البرهان، ليش هذا الكلام صحيح. Proof. 1، انا عندي سيجما من Q الى Q automorphism. وبالتالي راح يكون سيجما 1 تساوي 1. صورة ال unity بدها تكون unity. إذا لكل، وطبعا سيجما 0 بتساوي 0. لكل n in the natural numbers، لاحظوا sigma n اللي هي بتساوي سيجما 1 زائد 1 زائد 1 n times، هاي بتساوي سيجما 1 زائد سيجما 1 زائد سيجما 1 n times، وهاي اللي هي 1 زائد 1 زائد 1 n times، إذا هاي بتساوي n. ولاحظوا لي إنه sigma minus n بتساوي minus sigma n بتساوي minus n. So for all n in Z، موجب سالب أو صفر، راح يكون عندي sigma n بتساوي n. إذا هذا ال automorphism من Q ل Q بيأخذ الأعداد الصحيحة لنفسها. Now if n على m belongs to Q، فراح يكون sigma n على m تساوي sigma n في sigma m inverse، هاي بتساوي n وهاي بتساوي sigma m inverse. إذا هاي n في m inverse يعني n على m. So sigma n على m تساوي n على m لكل n على m بينتمي ل Q، معناته سيجما هي ال identity، وبالتالي automorphism Q هو فقط ال identity. نفس ال argument تماما ل ZP. Similarly، بشكل اسهل، automorphism ZP equals just the identity. طيب، اثنين، أنا بدي أبرهن أنا عندي KF field extension. لاحظوا لي I من K إلى K، حيث I alpha equals alpha لكل ألفا ينتمي ل K، I belongs to automorphism K، هذا أكيد إنه automorphism، و in fact I belongs to automorphism KF لأنه أكيد إنه بيثبت ال F، meaning that this is non-empty. طيب، let sigma و eta be elements in automorphism KF، هم automorphism على K وبيثبتوا ال F. إذا sigma A بتساوي A و eta A بتساوي A for all A in F. طيب، what about their composition؟ Sigma بعد eta ل A، احنا بتتذكروا عملية تركيب، هاي بتساوي sigma eta A اللي هي sigma A، وهاي بتساوي A. إذا سيجما بعد eta belongs to automorphism KF. طيب، أنا عندي sigma belongs to automorphism K، طبعا هذا بيؤدي إنه sigma inverse belongs to automorphism K. هلا sigma belongs to automorphism KF، إذا أنا لو جيت تصورت هاي ال K ال F جواها وسيجما رايحة هيك، sigma inverse راح تتحرك هيك. الآن عندي sigma A equals A for all A in F، خذوا sigma inverse. اذا sigma inverse sigma A بتساوي sigma inverse A، وهذا اللي على الشمال A. اذا sigma inverse belongs to automorphism KF، hence automorphism KF is a subgroup of automorphism K، لأنه binary، العملية binary عليه. أعطيني أي أول شيء non empty، ال identity على الأقل موجود فيه. اثنين، أعطيني اثنين موجودات فيه تركيبهم راح يكون موجود فيه. أعطيني أي عنصر موجود فيه ال inverse تبعه راح يكون موجود. فإذا فعلا هذا subgroup. طيب، I have another proposition. Let KF be a field extension alpha ينتمي ل K algebraic over F, then for all sigma in automorphism KF راح يكون عندي sigma alpha is a root of M alpha F. صورة الألفا، صورة الألفا راح تكون root لل minimal polynomial. خليني ابرهنكم اياه. انا للاسف اللي بده يخلص التابلت، فبس هيك نكتب البرهان لهاي سريع. Proof: m alpha f بتساوي summation ai xi 0 بتساوي m alpha f لألفا اللي هي summation ai alpha i، هي ألفا 0 لهذه، سيجما 0 طبعا بتساوي 0 بتساوي sigma summation ai alpha i اللي هي بتساوي summation بتوزع على الجمع sigma ai sigma alpha i. طبعا هاي بتساوي.